Helo, fy enw i'r Rhys, rwy'n ddoctor yn y gwasanaeth iechyd meddwl a hefyd yn ymchwilydd yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Diolch am y diddordeb yn yr astudiaeth yma, Cymorth, digidol i bobl ifanc gyda'u hwyliau a'i lles. Hoffwn i siarad rhywfaint am yr astudiaeth, ond mae yna fwy o wybodaeth ar y wefan yma ac ar dyflenni wybodaeth allwch chi lawrlwytho o'r wefan hefyd. Felly, mae diddordeb da ni mewn sut mae'n bosib helpu pobl ifanc ar-lein gyda'u hwyliau a'i lles. A rydyn ni wedi datblygu rhaglen ar-lein gyda pobl ifanc, gyda rhieni, gofalwyr a gweithwyr proffesiynol i wneud hyn. A hoffwn ni gymharu sut mae pobl ifanc yn defnyddio'r rhaglen yma gyda sut maen nhw'n defnyddio pecyn digidol, pecyn gwybodaeth digidol. Angen i ni wneud hyn mwyn gweld sut ni'n gallu gwella'r rhaglen ar-lein, fel bod os yw e'n effeithiol yn gallu cael ei ddefnyddio mewn ysgolion, gwasanaethau iechyd ac yn y blaen yn y rhad ac am ddim i helpu pobl ifanc. I gymryd rhan, mae angen eich bod chi'n berson ifanc rhwng 13 ac 19 oed sydd wedi profi anawsterau gyda'u hwyliau a'i lles. Enghraifft, allech chi bod wedi bod yn isel am rai wythnosau. Mae angen bod chi hefyd gyda'r rhyngrwyd ar internet a bod da chi gyfeiriad e-bost. Does dim ots os ych chi'n barod yn cael help enghraifft o gwnselydd yn yr ysgol, ond dyn ni ddim yn edrych am bobl sydd o dan gwasanaethau eilradd, secondary care, enghraifft CAMS, Child and Adolescent Mental Health Services. Mae rhieni a gofalwyr pobl ifanc sy'n cymryd rhan yn yr astudiaeth hefyd yn gallu cymryd rhan ei hun. Mae'r astudiaeth hefyd ar agor ond yn Nghymru ac yn yr Alban ar y funud. Felly, os oes diddordeb ydych chi'n cymryd rhan, edrychwch a darllenwch y wybodaeth ar y wefan yma ac ar y tyflenni wybodaeth. A wedyn ar waelod y wefan, bydd yna ddolen i holiadur byr allwch chi lenwi, a wedyn byddwn ni'n cysylltu â chi i drafod yr astudiaeth. Os ych chi'n gallu cymryd rhan ac ar diddordeb, wedyn byddwn ni'n gyrru dolen i'r ffurflen ganiatâd, y consent form, i ddweud bod chi'n hapus i gymryd rhan. Wedyn, os ych chi dan 16, bydd angen i rhiant neu gwarcheidwad hefyd i lenwi ffurflen, a bydd rhaid i nhw hefyd lenwi ffurflen arall os yw nhw'n cymryd rhan eu hunan. Ar ôl hynny, bydd yna holiadur neu dolen i holiadur ar-lein yn cael ei gyrru chi, enghraifft gyda cwestiynau ar eich hwyliau a'ch lles. Ar ôl gorffen hwnna, bydd tua 2 dreian o'r bobl ifanc sy'n cymryd rhan yn cael y rhaglen ar-lein ac wedyn bydd tua 3 yn cael pecyn gwybodaeth digidol. Ar ôl tua 2 fis, bydd gofyn i chi lenwi'r yr un holiadur ar-lein ac os ych chi wedi defnyddio'r rhaglen, bydd yna gwestiynau eraill ar y rhaglen ei hunan. Bydd ni hefyd yn gofyn i chi os ych chi wedi defnyddio'r rhaglen, hoffech chi gwrdd enghraifft ar fideo i siarad am y rhaglen. Byddwn ni hefyd yn monitro sut nath chi ddefnyddio fe, enghraifft sut a faint o weithiau nathoch chi logio mewn, ond dim y gwybodaeth i chi wedi rhoi mewn i'r astudiaeth. A chi'n gallu defnyddio'r rhaglen fel i'ch eisiau, a ben eich hunan, neu gyda rhywun arall fel rhiant, gwarcheidwad, neu cwnselydd enghraifft os ych chi'n gweld rhywun. A mae yna docyn rhodd gift voucher i bawb gan gynnwys rhiant a gwarcheidwad os maen nhw'n cymryd rhan, fel diolch. Felly gobeithodd hwnna o help i ddeall am yr astudiaeth. Mae yna mwy o wybodaeth ar y wefan yma ac ar y tyflenni gwybodaeth, ond croeso i chi gysylltu ni ar e-bost os oes unrhyw gwestiwn. Diolch eto am y diddordeb a pob lwc.